Fundasaun Mahein konsidera promosaun diviza ba membru PNTL foin lalais ne'e mai ho natureza polítika, nune'e fó implikasaun salariál ba membru sira ne'ebé hetan ona promosaun tranzitóriu ne'e. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Nelson Belo, hato'o preokupasaun ne'e segunda-feira ne'e iha ninia knaar fatin bairru Grilhos, Dili. Tuir observasaun Fundasaun Mahein, kona-ba promosaun foin lalais iha aniversáriu PNTL ba dala 25 ne'e, la iha koordenasaun di'ak entre instituisaun PNTL ho Ministériu Interiór. Ministériu Interiór hadau podér mandatu PNTL nian hodi halo promosaun, tanba ne'e Mahein konsidera promosaun ida-ne'e promosaun polítiku. Ministériu Interiór tenke iha planu ba sira-nia salariál, diviza sa'e, saláriu mós tenke aumenta, tanba se lae mak bele hamosu konfuzaun, no ikus mai desmotiva polísia sira ne'ebé hetan promosaun diviza ne'e. Haree, ami-nia observasaun tu, Fundasaun Mahein nia observasaun tu hatudu katak iha promosaun ida foin daudauk liubá ne'e, la iha koordenasaun di'ak entre instituisaun PNTL ho Ministériu Interiór. Ministériu Interiór politikamente foti tiha podér komandu nian, nia halo promosaun. Entaun promosaun ida-ne'e hanesan promosaun polítiku. Promosaun diviza ne'ebé mak ita bolu promosaun polítiku. Tanba hasai tiha podér komandu jerál nian, ne'ebé loloos komandu jerál maka bele halo promosaun ba ninia ema. Maibé ida-ne'e polítiku. Ministériu Interiór mak halo, Ministériu Interiór ne'ebé mak halo jestaun, halo fali promosaun, i la iha planu kona-ba se promosaun ne'e envolve, iha ka lae planeamentu kona-ba ema nia salariál. Se diviza sa'e, entaun saláriu mós tenke aumenta. Ne'e iha planu ka lae. Se la iha, entaun ninia implikasaun ne'e maka akontese bainhira diviza sa'e tiha ona mós saláriu seidauk sa'e. Ida-ne'e, orsida, ajente ka ofisiál sira ne'ebé mak hetan promove, sira bele husu perguntas, tanba sá mak ha'u hetan promosaun, ha'u hetan, ha'u promove, sa'e diviza, maibé ha'u-nia saláriu ne'e nafatin. I la iha esplikasaun detalle husi Ministériu Interiór. Entaun, ida-ne'e bele kria konfuzaun. I ikus mai desmotiva polísia sira ne'ebé mak hetan promosaun. I talvés iha ajuste husi administrasaun, oinsá mak administrasaun ho finansa haree kona-ba halo, tanba hetan promosaun, entaun tenke adjust ninia be salariál ne'e. Maibé ida-ne'e bele lori tempu tan. Kuandu lori tempu tan ona desmotiva ona pesoál PNTL sira ne'ebé maka hetan promosaun. Ne'e kuandu akontese, signifika katak promosaun ne'e la halo planeamentu ne'ebé maka di'ak. Terseiru, la iha planeamentu maka di'ak. Segundu, kuandu la iha planeamentu maka di'ak, ninia implikasaun ne'e maka ida-ne'e. Hetan konfuzaun husi saida, polísia sira ne'ebé hetan promove. Segundu, desmotiva sira. Terseiru, sira la hetan, sira sei la motiva sira atu halo knaar ne'ebé maka di'ak. Ne'e parte ida. Parte seluk, kuandu sira hetan promosaun, bainhira iha planu, entaun Ministériu Interiór tenke iha koordenasaun di'ak ho Komandu Jerál para atu husu ajente ka ou ofisiál sira ne'ebé maka promove, sira hetan ona treinamentu ka lae. Se sira seidauk hetan treinamentu, maka hasa'e sira-nia diviza. Entaun, sira bele diviza boot, maibé sira-nia kapasidade operasionál, kapasidade ba institusionál ne'e la iha, sira atu prenxe vaga ruma. Ida-ne'e kria tan problema foun. Tanba ne'e maka rekomendasaun husi Fundasaun Mahim nian, husu se iha promosaun tenke lidera husi Komandu Jerál. Tanba Komandu Jerál mak servisu hamutuk ho ninia be ema sira, nia mak hatene sé maka iha kapasidade, sé mak tuir ona formasaun ba tipu sira ne'ebé maka oioin, hanesan kursu ba investigasaun, kursu ba operasionál, kursu ba sibertéknika, kursu ba asuntu sira ne'ebé maka krime transnasionál, kursu ne'ebé maka oioin. Entaun, ne'e Komandu Jerál mak hatene, nia mak tenke halo, lidera promosaun, tanba sá mak Ministériu Interiór mak halo fali promosaun. Wainhira iha planu atu halo promosaun ba membru PNTL, Ministériu Interiór tenke halo koordenasaun di'ak ho Komandu Jerál, para sira bele hetan promosaun ne'e, hetan ona treinamentu ruma kona-ba sai diviza ka seidauk. Tanba ne'e, Fundasaun Mahim rekomenda, ba futuru, bainhira iha promosaun ba membru PNTL, tenke lidera husi Komandu Jerál, tanba komandu mak hatene liu membru sira-nia kapasidade. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.